Kembali lagi dengan channel gua di Merpati Hebat. Nih pemain-pemain Merpati Hebat. Ini Merpati balap. Gabur. Ya, misalnya gabur ya guys. Nih guys, lihat. Wow. Ya, ini lagi dijodohkan. Ini Jalu yang di atas nih. Nah, itu yang sudah bertelur. Nah, nih Merpati balap. Ini udah pengen bertelur ya guys. Sudah membikin. Ini juga ada nih guys tuh. Nih guys, ini udah tahu rumah. Nih. Wow. Tuh, salah minjem. Nih, pegangin kameramen. Salah kameramen lu nih, salah kameramen. Nih. Ini pegang kamera. Nih, Merpati putih. Yang pemilik bertelurnya ini nih. Dedi Pusanto namanya. Lagi main ludo. Ini lagi gabut. Ini cara ngelatih. Allah ada. Cara ngelatih. Ini sangat keras. Mantap jiwa. Udah aja.